Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Sanmdi le 13 Zen. Nou demar bilten tanto avek bann gran tit. I ankor annan plizyer aktivite lo progranm selebrasyon 250 an laniverser depi ki bann premye zabitan ti ariv Sesel, menm si bidze pour prepar sa levennman in redwir. Bord Tourizm i dir ki lakantite touris ki'n antre dan pei depi Zanvye ziska Mars sa lannen in depas sif pandan menm peryod lannen pase. Sef Egzekitif Biro Standar i dir i optimis pour SBS ki pe kontinyen evolye avek bann nouvo tes ki zot pe fer e ki pou osi fasilit leksportasyon prodwi sorti Sesel. Nou demar avek bann nouvel aprezan. Selebrasyon 250yenm laniverser depi ki bann premye zabitan ti ariv Sesel i ankor lo progranm, menm si i pa pou lo sa gran lanpler akoz bann mezir prekosyon ki Lotorite Lasante Piblik pe enpoze akoz COVID-19. Komite Nasyonal pour bann preparasyon 250yenm laniverser in dir ki bidze ki zot ti annan pour organiz plizyer aktivite in redwir e aprezan zot vreman selektif lo progranm. Me toudmenm, sa komite i dir ki zot pou fer zot mye pour fer sa enn ki memorab. Depi lannen pase, preparasyon ti'n komanse pour gran selebrasyon 250 an laniverser Sesel. Lo progranm ti pou annan legzibisyon ki ti pou fer letour dan distrik e osi en lafwar listwar pour etidyan lekol parmi lezot aktivite. Avek larive pandemi COVID-19, Komite Nasyonal pour bann preparasyon 250yenm laniverser Sesel i dir ki zot in bezwen rearanz progranm akoz i annan limitasyon lo sa ki zot kapab fer. Tyermenn sa komite, Sherine Francis, i dir ki seremoni ofisyel ki ti sipoze fer le 27 Out i ankor an diskisyon. Nou pou anvi komemor sa zour, be egzakteman ki mannyer e kwa ki nou pou fer sa, nou pou vin avek en pe plis detay apre la ki bann mezir i konmans vin en pti pe pli kler. I ava donn nou sa loportinite prezan pour nou plan nou levennman accordingly, me parey nou konnen, keksoz i vreman dinamik. Ozordi kapab en sitiasyon i en fason, dan de semenn i kapab sanze, so nou bezwen menm pran kont tousala. Komite ti annan en bidze 5 milyon roupi pour travay avek. E la, sa in ganny koupe, i reste zot selman 2.5 milyon roupi. Madanm Francis i dir ki annan serten proze ki ti'n komanse, ki zot bezwen fini, parey plan pour enstal de moniman, enn lo Praslin ki annan pour fer avek lavi maren e en lot lo Mahé ki annan pour fer avek miray listwar. I pou apel Seafarers Monument, i pou ganny trouve obor Seychelles Port Authority, nouvo passenger jetty. E dezyenm proze i sa stati ki pou ganny trouve Mahé. Sa proze i annan de parti. E alalimit, pour lemoman, pour selebrasyon, komite pe regard si nou kapab at least konplet en parti sa stati. E dezyenm parti, si nou pa arive, e probableman nou pa pou arive konplet li, nou pou anvi kekfwa fer en maket kot nou kapab lans li ansanm ler sa premye bout stati ganny unveil, avek bi ki pli tar, ler pei i repran e keksoz i retourn en pti pe pli normal, kot nou ava kapab ganny sipor pour nou konplet sa stati dan son totalite. An Desanm lannen pase, komite ti lans konny komemoratif e lavant in desann sa lannen. Zot osi annan plan pour lans tenm komemoratif e zot anvi lans en konpetisyon sanson. Bann istoryen isi pe travay lo en liv listwar ki pou ganny enprimen pour sa lokazyon e ki pou ganny vann pli tar. Lo size legzibisyon ki ti pou pas dan diferan distrik, Sekreter Prensipal pour Kiltir, ki en manm lo sa komite, Cecile Kalebi, i dir ki zot pou vwar si i kapab fer dan en fason virtyel ki tou dimoun i kapab vwar. En lot aktivite i lafwar listwar. Nou pe revwar son modalite, mannyer pour fer li. Nou pe still ankouraz bann lekol pour kontinyen travay lo zot proze. Nou ava retournen byento avek ki fason nou pou fer li, vi ki nou annan issue pour rasanbleman, etsetera. So, nou pe revwar son konsep. Selman nou pe ankouraz nou bann lekol pour kontinyen travay lo zot proze. Menm si lanpler sa aktivite in redwir, Komite Nasyonal pour bann preparasyon 250yenm laniverser Sesel i dir ki i pou esey son mye pour fer sa aktivite enn ki memorab. Board Tourizm Sesel in dir ki lakantite touris ki'n rantre Sesel pour sa lannen ant Zanvye ziska Mars in sirpas performans lannen pase pandan menm peryod, me apre sa, avek lenpak COVID-19, lakantite touris in desann pour vin preske zero. E la, menm si airport in ouver, touris pankor kapab vini e bokou kliyan in cancel zot rezervasyon lotel pour mwan prosen. Sef Egzekitif Board Tourizm Sesel, Sherine Francis, i dir ki sitiasyon i enserten e zot pa tro optimis. Pour ziska ki pei la, nou ti ferm nou lafrontyer, nou ti resevwar 88 000 viziter. E sa sif ti menm, si ou konpar li avek sif 2019 pour menm peryod letan, nou ti, ki mon kapab dir, lo menm nivo, at par avek lannen presedan. E son en semenn avan, nou ti 3 poursan. So, en semenn avan nou fermen, nou ti 3 poursan par lao menm sif pour son lannen avan ki 2019, e ki montre pour dir nou ti'n deza konmans 2020 lo en bon lelan, e ki domaz avek tou sa ki'n arive, ki nou'n war ki tou nou plan, si mon kapab dir koumsa, in tonm dan delo. Pour lefitir la, nou pankor vreman konnen kler egzakteman ki mannyer sitiasyon pou ete. Wi, i annan booking lo sistenm, me selman ki nou pe war anmenmtan, se ki anmezir ki letan i progrese, sa bann booking i ganny cancel pour lasenp rezon ki tou bann prerequisite for travel i pankor an plas. Par egzanp, pour ou travel, ou bezwen konn entry requirements Sesel, e i bezwen kler, senp e fasil. Ou bezwen konnen si i annan avyon, pwen kot ou sorti, e lekel bann avyon, ou bezwen konn pri tiket avyon, ou bezwen konnen lotel kote mon kapab al reste, si sa bann lotel in pare pour rekonmans resevwar viziter. So, ziska dezyenm semenn Zilyet, tou booking ki ti annan lo sistenm in fini ganny cancel, e menm i annan serten landrwa ki Zilyet antye in fini ganny cancel. So, nou'n deza fini, nou lo Out la. E pli ki letan i progrese, serten sa bann requirements pankor kler, nou pou war, nou pou kontinyelman resevwar cancellation. Tou le lannen, Biro Standar Sesel, SBS, i fer plizyer mil tes. Sa semenn, SBS in selebre Lazournen Mondyal Akreditasyon dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton. En zournen partikilye pour Biro Standar, ki sel landrwa ki akredite pour fer kontrol standar isi. Andy Ali, Sef Egzekitif SBS, in dir ki malgre sitiasyon COVID-19, i annan en bon lekspektasyon pour sa lannen. E sa i akoz aktivite leksportasyon pwason pe ogmante e zot in ganny akredite pour kontrol kalite eksportasyon. Me sa i pa sel kontrol ki SBS pe fer. Nou'n rankontre diferan manm lekip SBS pour vwar ki mannyer sa lorganizasyon pe fonksyonnen. Test manze, boutey gaz ou ankor delo, SBS pe fer bokou tes toulezour. Plis ki 50 teknisyen, syantis e enzenyer pe travay pour verifye konformite bann prodwi, e SBS pe fer sa dan lendepandans. En kantite bann lakonpannyen, i annan zot laboratwar, i normal sa, ou annan ou in-house quality control, ou laboratwar i la. Me selman, ou bezwen kalkile, ou ki pe fer sa prodwi, ou annan ou in-house quality control, sa prodwi pe al kot en konsomater, e la ou bezwen en third party. Ou bezwen en third party ki pou gete si vreman sa prodwi comply ek standar, swa non. Se la kot sa bann independent lab parey SBS. Nou pa manufacturer, kanmenm nou en konsomater, be selman i kapab annan en lot konsomater. Selman nou vin in between, nou independent from both parties. En travay ki Carole Chang Chi Sing pe realize, i check kalite delo, e sa i gras a plizyer lekipman ki SBS in enstale resaman, parey sa bann inkibater spesifik. Sa lekipman i bann incubators ki ou store. Par egzanp, nou laboratwar, nou resevwar sample parey pwason, fodre nou teste lo la, nou teste mikrob ladan. E nou bann mikrob ki nou teste, pour li kapab grandi, pour li kapab grosi, for it to grow, nou bezwen met li dan sa bann incubators, dan zot right temperature pour zot kapab grow. E the purpose of it is zis pour fer sa bann mikrob grosi, pour nou kapab ganny rezilta apre, pour nou donn nou bann kliyan. Nou ganny delo from different sources. Nou ganny delo from lotel, even sewage tou nou teste enn de trwa bann landrwa. Even bann ice plant as well, zot anvoy zot delo isi pour teste mikrob ladan. Byento, SBS i sipoze ganny en nouvo lekipman pour tes poursantaz lalkol. Merwin Pompée i ansarz laboratwar pour tes manze ek lalkol. I pe eksplike ki kalite tes zot pou fer ler zot in ganny sa masin. Sak manufacturer lalkol i fer son lalkol dapre son spesifikasyon pour li, me dapre standar, nou bezwen gete si i pe fer en ronm, i koresponn a en ronm ki standar i dir. Si i pe fer wiski, i koresponn sa konsantrasyon ki standar i dir. Pour le moman, i pa mandatwar pour zot anmennen. Me si ou pe fer en nouvo biznes, ou bezwen license, licensing i demann sa sertifika from SBS, ki nou'n teste sa prodwi e i meet sa requirement ki standar i demande, e la zot kapab go ahead avek zot license. Once zot konnen zot license pe al expire, zot bezwen renouvle license, zot bezwen anmenn zot sample pour nou reteste, pour zot kapab kontinyen. Apre en vizit Vis-Prezidan semenn pase, Andy Ali i tre optimis pour sa lane. SBS, ler ou pe gete, tou kou nou pe evolye. Evolye atraver ou war bann resours ki nou annan, ki tou le lannen nou pe ganny nouvo lekipman, tou le lannen i annan bann nouvo tes ki nou pe fer. Menm ou'n war ki nou fasilite, nou pe sey convert en pe bann lofis, bann lofis ki nou war nou kapab convert pour fer li vin bann pti unit laboratwar pour accommodate bann nouvo tes. Ou pou war ki nou ekspekte ki SBS pou kontinyen vin konman sa National Quality Infrastructure, kot i annan fasilite pour kapab ed sa bann lendistri ki pe devlope, ed bann potential exporter atraver teste zot prodwi, e rod kapasite pour kapab teste sa bann prodwi ki annan potansyel pour eksporte, e osi pour nou kontinyen devlop konpetans nou bann staff ki nou annan. SBS ou pou war tou le lannen nou pe grow, e kontinyen rod bann zenn, se zot ki pou larelev demen kot SBS. Nou osi nou pe aim pour nou kapab ogmant sa range of akreditasyon. Nou anvi fer li vin plis ankor, plis paramet akredite ki pou benefisye pei e nou servis ki nou pe delivre an zeneral. Bann etidyan Grand Anse Praslin ki sorti dan sa 17 fanmir ki'n ganny afekte par dife resaman in resevwar en donasyon yer. Sa ti dan form larzan e kado ki konpri materyo edikasyonnel ki bann zanfan Mahé sorti dan plizyer lekol primer e segonder in kolekte pour zot. Se Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Madanm Jeanne Siméon, ki ti prezant bann zanfan avek zot donasyon pandan en seremoni kot lekol primer Grand Anse Praslin. Minis in remersi bann zanfan Mahé pour zot kontribisyon e dir ki sa i montre ki zot annan bon leker e bann bon valer parey konpasyon e lespri saritab anver zot bann kanmarad ki dan bezwen. Nou senpatiz avek zot, ok, dan zot maler. Sa i en keksoz ki nou pa ti a kontan lo okenn dimoun arive, ok, akoz i vreman en gro maler. Me sa ki bon ladan, donk lo kote pozitiv, se ki ler bann zanfan Mahé in antann sa, bann zanfan Mahé in deside pour montre zot konpasyon, montre zot solidarite avek zot bann zanfan Praslin. So, ki zot in fer, bann lekol Mahé in organize e in fer en ramas fon. Ok, se bann zanfan ki'n donnen from zot leker. En donasyon ki sa bann zanfan e osi direktris zot lekol, Lina Lesperance, in byen akeyir. Zot pe ganny bann keksoz ki zot bezwen e zot osi pe ganny bann sipor ki lekol, sipor moral pour ed zot repran, sirtou avek zot letid. E lo non lekol, mwan mon pou remersye tou bann lekol Mahé, primer, segonder, e tou lezot dimoun ki'n met en pti bout ansanm pour ede pour fer sa bann zanfan pli konfortab. E pli boner sa semenn, sa 17 fanmir ki'n perdi zot byen dan sa dife mwan pase ti osi resevwar sakenn en tyek avek lakonpannyen lasirans H-Savy. Sa donasyon in fer atraver Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pandan en pti seremoni kot batiman Fon Pansyon Grand Anse Praslin, dan prezans ladministrater distrik, reprezantan H-Savy, Marie-Paule Lesperance, i dir ki zot in aport zot soutyen pour sa bann fanmir atraver zot progranm Corporate Social Responsibility. Tou dimoun in touse par sa ki'n arive e nou'n deside nou osi, atraver nou Corporate Social Responsibility Program, pour nou fer sa donasyon. Nou'n met ansanm sa pti larzan ki nou ti annan dan nou fon anba sa progranm e nou'n fer en donasyon endividyel a sak fanmir, tou le 17 fanmir zot in ganny sakenn 3000 roupi. Nou'n swazir Red Cross akoz nou'n vwar li en lasosyasyon ki ti pe travay deza bokou avek sa bann fanmir, zot in deza etabli e i pou fasil pour nou fer sa donasyon atraver zot e asire ki sa bann dimoun i ganny sa bann donasyon. Byensir, nou swete ki zot ava servi sa donasyon byen, i ava ed zot. I pa pou ranplas bann keksoz ki zot in perdi, byensir, sirtou zot bann souvenir, me pou ed zot en pti pe pour reabilit zot lavi. E Sosyete Lakrwa Rouz in osi konmans fer en evalyasyon pour vwar vre bezwen sak sa bann fanmir a lavenir an sa ki konsern distribisyon bann donasyon. Nou le ki dimoun i dir nou kwa ki zot bezwen, e nou letan nou advocate lo zot behalf pour demann lasistans avek lakominote, nou konnen egzakteman ki zot bezwen. I annan ki pe demann kontinyelman pour asiste zot avek petet en pe manze, akoz zot pe ganny asiste pour sa 6 mwan. Me i annan ki annan, par egzanp, pti pti, zot bezwen en pti pe plis, parey Pampers, dile. So sa nou pe kapab antre ladan pour asiste zot. I annan serten paran pe donn zot en pti bout pour zot fer en pti konstriksyon. So petet la, nou ava pe kapab asiste zot avek keksoz ki pou bezwen pour met dan lakaz, par egzanp en cooker, en fridge. Me i annan serten ki zot pe fer laplikasyon pour zot ganny en lakaz. Me tousala i pou pran letan. E nou, nou pa kapab zis, letan dimoun i donn lasistans pour ed zot, donn la konmela, me nou bezwen mazin the future needs. Sesel in konn ankor en lot santener. Yer, Josephine Nicette ti selebre son 100yenm laniverser. Madanm Nicette in dir ki li in viv byen e ki in toultan krwar dan Bondye. Ti dan legliz Sen Joseph Anse Royale ki Madanm Josephine Nicette, antoure avek son bann pros, ensi ki Minis pour Lafanmir Mitcy Larue, Sekreter Prensipal Marie-Josée Bonne e lezot zofisye gouvernman ti selebre son 100yenm laniverser. Madanm Nicette, ki'n toultan kontan son legliz, in kontan ki son 100yenm laniverser in deroul dan en servis relizyez son parwas. Mon lames Anse Royale kouri mwan. Mon konfese Anse Royale. Wi, per i vini kot mwan. E wi, donn mwan lakominyon. Wi. Mon pa dan menaz mwan, dan mon msye in mor. Ozordi mon vin kot mon fanmir, prezan mon pas isi. Mon priy Bondye, Bondye i ed mwan. Selman si ou al lames Anse Royale, ou a trouv mwan. Konpran? Servis ti selebre par Per Colin Underwood. Dan son lomeli, Per Colin ti koz lo adilter e fidelite e rekonnet prezans Bondye dan lavi. Le murmure d'une brise légère, en? E Bondye, byen souvan, i pas par bann keksoz ki trankil, en? E si mon byen konpran, in lavi in koumsa menm, non? En lavi byen trankil. E mon byen kontan ki ozordi ou'n kapab sorti dan remiz, non? Donk, i avek en gran lazwa ki nou dir Bondye mersi pour sa 100 an ki ou'n viv. Madanm Josephine Nicette ti ne le 12 Zen 1920, in marye e son msye in mor. I ti annan trwa ser, de frer, i ti donn nesans zis en garson ki'n osi mor. I annan trwa pti zanfan. Son fiy Sonyen, ki osi son nyes, in fer resorti ki Madanm Nicette i en madanm an bonn sante. I en madanm ki kontan manz byen, sirtou son gro manze. Yolande i dir ki son tantin in toultan travay. In bat kannel, in travay kot, konmsi li menm, in travay kot blan, netway lakaz, kwi manze. Apre son lavi in toultan legliz, in kontan al son lanmes 5 er dan granmaten. Mwan menm mon ti kontan al lanmes 5 er, i trenn mwan, mwan osi mon al lanmes 5 er avek li, isi menm dan sa legliz Anse Royale. Wa. Apre in toultan okip mwan, li in anvoy mwan lekol, isi menm la, mon'n grandi avek li. Ankor, mon'n fer premyer kominyon, lakonfirmasyon, mon'n marye, mon msye in mor, la prezan nou reste nou de. Pli bon moman ki mon'n pase avek li, mon kontan, konmsi ki in elve mwan. Letan ki in elve mwan, mon'n tonm dan sa koutim lontan. Aprann dir bonzour, aprann ekoute, apre pa tonm dan kankan, parey letan konmela i annan kankan, diskisyon partou kote, konmsi i pa en sans pour tonm ladan. Apre parey son manze dan bomaten, mon kwi son oatmeal, mon bwi son dizef, me pa toulezour dizef. Wa, en ler custard, en ler bannann, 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 i kontan menm. Donn li bannann toulezour, i pou manz bannann mir. Be apre patat bwi. Mayok, mayok mon les li bwi ziska ler i mou pour li manze akoz konsernan son ledan. I napa ase ledan pour li kapab manz mayok, me selman son patat i manze menm, son bannann mi i manze menm. Bann keksoz ki en pti pe mou, wa. Konmsi i viv lo la. Apre i kontan son lasoup. Madanm Nicette in ganny dekrir konman en madanm for, i ankor kapab manz li menm, fer en pti marse an servan son baton. Madanm Nicette in resevwar plizyer kado, parmi en ponnyen sorti kot Prezidan Faure. Kado ti osi prezante par Minis pour Lafanmir, Mitcy Larue, e lezot ki ti prezan. A, sa kado. Be wi, eta, madanm in anmennen. I konnen mon'n vin isi. Zot konnen ou'n vini, zot in anmenn kado. Anmenn kado pour mwan. Mon byen kontan. E nou dir bon aniverser Madanm Nicette. Pour mark lazournen lendepandans Federasyon Larisi, Prezidan Danny Faure in anvoy en mesaz pour son omolog Ris, Vladimir Poutine. Dan son mesaz, Prezidan Faure in dir ki le de pei i partaz en relasyon salere avek bann lentere an komen e en kooperasyon etrwat dan plizyer domenn. E o non gouvernman e pep Seselwa, Prezidan Faure in transmet son felisitasyon pour pep e gouvernman Ris pour sa lokazyon. Prezidan Faure in reafirm e reangaze pour kontinyen favoriz sa bon relasyon e pour ki sa relasyon i ranforsi e vin pli solid. Lo kote spor, ti annan Federasyon Volleyball ki ozordi in pran en desizyon dan zot rankont ekstraordiner pour ki sezon i sanz fason konmanse. Dan lepase, sete mwan Mars ziska Novanm. Aprezan, nouvo sezon volleyball pou demare an Septanm e ale ziska Me, vedir sezon 2020 ziska 2021. Bi sa rankont komite egzekitif federasyon avek bann diferan reprezantan lekip, sete vwar e rod meyer fason pour ki volleyball i kapab konmanse ler ou pran kont sitiasyon COVID-19. Donk, komite egzekitif in vwar li tre enportan pour anmenn serten sanzman ki pou anmenn byennet dan lafason ki volleyball i demare. Alor, dan lespri, sete retir sa enn ki oparavan in toultan reste la, vedir lannen apre lannen, se ti konmans sezon an Mars e termin an Novanm. Pour aprezan fer keksoz en pti pe azour avek kalandriye lezot federasyon volleyball lo nivo mondyal, federasyon lokal in vwar li enportan pour fer volleyball demar an Septanm e termin an Me. Ti napa tro bokou diskisyon lo sa size, e la tou bann reprezantan lekip prezan, 19 an tou, ti tonm dakor avek en tel desizyon. Nou ti'n ler pour nou sanze. Me selman nou pa'n anvi fer sa sanzman zis abrupt. La nou'n ganny plizoumwen letan, e letan pa'n telman dan nou faver pour nou kapab at least dir, fer krwar nou pa ti pou fer nanryen, nou ti pou konmans al zwe zis an Septanm, nou pou zwe zis Septanm ziska Oktob, Novanm ti pou fini. Ti pou annan zis 2 oubyen 3 mwan volleyball. Be letan nou regarde pour dir, si nou pran li en nouvo sezon, sezon 2020, 21, 2020, 2021, nou pou kapab run li lo en lannen. E letan nou pou run li lo en lannen koumsa, nou pou an konformite avek tou bann kalite volleyball FIVB avek volleyball KVB. Pour Federasyon Volleyball, zot krwar ki aprezan keksoz in tonm byen, avek bi ki sa sirman a ed devlopman volleyball ankor o pli o nivo, kot la bann lekip sirman a benefisye ler zot al pran par dan bann konpetisyon enternasyonal. Lo nivo volleyball, i ava en sanzman. E nou bezwen fer sa konmansman pour nou gete ki mannyer i ale. Si i annan okenn keksoz fodre resanze, nou a demande pour resanze. Bon, ale, bon, i ava bann tim, i ava pli pozitif e nou dan sa staz preparasyon pour nou kapab antre dan Me e by the time kot nou pou konmans sa sezon normal, mon krwar bann tim i ava pare e ki lannen prosenn i annan bann tim osi ki an preparasyon pour zwe dezil e bann zwer pa vwar zot pe asize, nanryen fer, zis pe train, napa lobzektif. Dan sa rankont, federasyon in osi met plizyer pwen se ki konsern sitiasyon COVID-19, kot la, atraver reprezantan sorti kot Konsey Nasyonal pour Spor, ki responsab sekirite ek lasante, Denis Cesar, in met serten pwen devan bann diferan reprezantan lekip, in annan diskisyon, dakor e petet lafason meyer ki keksoz i kapab ganny fer. Federasyon Volleyball in osi tonm dakor lo lorganizasyon de konpetisyon 2 kont 2, vedir la i beach volleyball, apre 4 kont 4 dan lasal, tousala i tonm dan preparasyon pour sa nouvo sezon. Ni, bon, be selman Sesel nou pa'n zanmen dan volleyball pe vwar bann tel keksoz koumsa. I pou en bon linisyativ, me selman nou pou bezwen regarde ki vreman lanpler, akoz i annan bann zwer, parey mwan, mon en dimoun ki zwe indoor, pour ou pe al zwe dan disab, i tou en preparasyon moral, e i pou bon tou pour fizik. E be tan ki ou ganny dan beach volleyball, e ou pou war ou fasilman pe bouze. Sirtou, akoz ou konmans ek de, sorti de ou al kat, e kat ou al dan 6 kont 6. E mon war tou sa nivo preparasyon i pou lo bon semen, e si nou swiv norm ki Minister Lasante pe mete, mon krwar i pou mars byen. Wi, i oke. Premyerman, i an konformite avek lasante. E nou pe minimiz zwer, e osi nou pe donn sans tou zwer zwe. Ler parey dan en tim, si ou annan 12 zwer, petet ou kapab form ou de tim dan en klib, ki enportan osi pour en zwer ganny rekonnet. Sa i vin parey en dimoun ki'n ganny en blesir, in asize 6 mwan i pa'n train. Fodre nou konn mannyer pour remet zot anform. Pour sa, aranz sa de training, nou pe dir pour dir nou envit bann dimoun pour vin fer en pti kour kot nou, e anmenmtan nou servi sa bann pti konpetisyon ki pa telman demann tro bokou lafors fizik pour nou kapab at least gradyelman fer zot repran training e asimil bann keksoz zot merit asimile, prepar zot poumon, zot leker, zot misk, zot leskelet pour nou kapab at least, konm mwa Out, Septanm, nou konnen pour dir nou pres pour nou kapab at least vreman ariv lo la. La apre nou ava entansifye avek sa 4 kont 4 e apre sa 6 kont 6. E vwala, avek sa nou termin bilten pour ozordi. Mersi pour swiv e bonswar.